Францехь урс диттина цхьа стаг вуьйш, йиъ зуда лаза а еш, тӀелатар дина Азимов Хьамзат дӀавоьллина Нохчийчохь. И зулам динера цо стигалкъекъа-беттан 12-чу дийнахь Парижера цхьана урамехь. Таллам бар чекхдаьллачул тӀаьхьа Францин Ӏедалша Азимовн дакъа дӀаделлера гергарчаьрга. Нохчийчуьрчу ОМОНан куьйгалхо хилла Ахмадов Артур лар йоцуш вайна муьлш бу ца хуучу герзаца хиллачу наха Пролетарский эвлан йистехь саца а вина дӀавигинчул тӀаьхьа. Ахмадов Артур вевзаш вара республикехь Масхадовн Ӏедалан, бусалбанан гӀаролан хилла хьаькам санна. ШолгӀа тӀом болабелча иза гӀуллакх дан вахара Оьрсийчоьнан Ӏедалша хӀоттийначу республикан администраце. Кадыров кхелхинчул тӀаьхьа президента Алханов Ӏалус Ахмадовх тешийра республикера ОМОН. 2007-чу шарахь цу даржера иза дӀаваьккхира Кадыров Рамзана. Цу хенахь дуьйна эшарш лакхархочун карьера йолийнера цу стага, президентан тоба а кхоьллина. Амма дукха хан ялале иза Нохчийчуьра дӀа а вахана, ваха хиира Пятигорскехь. Нохчийн къоман президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин леррина ду хӀара илли. Карарчу хенахь Ахмадовла меттиг хууш яц. Украинерчу Николаев-гӀалин кхело 40 денна талламан изоляторе хьажийна Нохчийчуьра схьаваьлла волу 46 шо долу Тимаров Мовла. Дудаев ЖовхӀаран цӀарах хиллачу Украинерчу Донбассехь тӀом бинчу батальонан эскархо хилла Тимаров дӀавоьхуш ю Оьрсийчоь. Цунна бехке дуьллуш дерг ду 2007-чу шарахь Нохчийчохь ах грамм героин наркотик йохка гӀортар. Тимаровн адвокато чӀагӀдарехь, иза бекхам бу ФСБ белхалоша шаьш аьлларг ца дарна цунна беш болу. Пенси воьду хан хуьйцур яц Нохчийчохь. Цунах лаьцна дӀахьедар дина республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цо дийцарехь, пенси воьду хан тӀехьатоттур яц, иза дан йиш йоцу тӀемашца боьзна билламаш тидаме а эцна.